Arin wanko sa' li tzoleb'aal Sesajab Dos, Cobán Alta Verapaz. Sa sa' qach'ool arin wanko. Laa'in laj k'utunel José Domingo Xolb'an nitawmank arin sa' li tzoleb'aal arin, arin wankeb' li kok'al e yookeb' chi k'anjelak sa' li hoonal a'in. Arin wankeb' li kok'al yookeb' chi k'anjelak, a'in laj ch'ina Anthony yo xk'uub'ankil jun li xch'ina ch'ina sek'. Ah, ch'ina'us wank jun li xlekleb', wank jun li xch'ina sek'. Ah, ch'ina'us yo xb'aanunkil li ch'ina al a'in. Arin ajwi' yo laj Marlon yo chi xk'uub'ankil jun li xk'anjel. Ah, ch'ina'us re li ch'ina al a'in, a'an laj Jackson. Ch'ina'us xk'anjel. Ma sa sa' aach'ool wa'? Ah, sa sa' inch'ool. Qilaq ch'ina'us, ch'ina'us li xk'anjel. Jun li ch'ina uk'al xb'aanu, wan li xch'ina tz'apb'al. Arin wan li xMadeline, yooko rilb'al k'ano k'aru xb'aanu li xMadeline. Ah, jun li ch'ina ah, jun li ch'ina kaxlan. Arin wan jun chik li ch'ina ixqa'al. Ah, ch'ina'us li ixqa'al sa sa' xch'ool. Oh, ch'ina kok, ch'ina kok. A'in xqil chikan ut awe'i jun li ch'ina sek' yo xb'aanunkil li ch'ina alen laj Alex. Ut aran yo xb'aanunkil jun li ch'ina sek' laj José. Arin ajwi' wan li xOfelia. Ofelia, ah, qilaq k'aru xb'aanu li xOfelia. Oh, ch'ina us xb'aanu li xOfelia. A'an jun ch'ina mis, chan. Ch'ina mis. Ut a'an k'aru laawe? Ha? A'an xb'aanu jun li ch'ina pur chan li nawank sa' ha'. Qilaq chi us. Oh. Arin ajwi' wank jun chik li ch'ina ixqa'al, li x'Anaí. Yo chi xyeeb'al, Ah, ch'ina'us xb'aanu, ch'ina mis xb'aanu li Arin ajwi' natawmank li xDelia. Li xb'aanu li xDelia a'an jun li uk'al. Ah, jun li sek' chan wank li xch'ina lek lek xsa' ch'ina'us. Arin wank laj Eber. Sa sa' xch'ool Eber. Ehe, chan sa sa' xch'ool. K'aru xak'uub' la? Kar. Ah, kar chan. Ah, la chaq'al ru li kar.